Tabi sama malam bala menyadi peninga semua. Kesema meh menyadi. Ujan nelian naya bekeberai di menua kita baik di menua endu di Sarawak tauka di menua endur bukai. Uah nang ngasuh meh menyadi tepiut kesut ribut biau balai nya ngenusah ke ati kita. Otu aku datai baru. Datai aku menyadi au merindang kitai ba program ba program ensera ensera enggau enggau jerita tuai jerita tuai. Ya, datai aku peninga ba program ensera enggau jerita tuai kitai. Tadi aku udah nganjung tusun ke 50, diatu aku nganjung tusun 51 au. Ahaha. Aku nemu taja pen kita nerima Tusun ke siti tu laun tang aku besemaya asal ku lepa aku nganjung iya. Au ah kena kitai kaga beperindang tentu kitai agi belala ba tusun nyin tadi. Nya alai menyadi ba ujung tusun ke 50 dia aku ninggal ngeleka kita sentang Rumping uchu Bungai Nuing iya ke berandau enggau orang ke benama Jelian. Aaa nya iya. Nya alai ngagai bala kita ke baru enggau aku ba program tu ba siri Danyi Panggau Libau mega tentu kita enda kala ninga orang ke disebut benama Jelian. Tang lagi kitai tetap nemu menyadi au aaa aram kitai nyambung iya. Nya alai Uchu Bungai Nuing tu tadi ke benama Rumping. Iya ke madah ke teri empu mupuk maku enggal arap kitai ulih betemu baru. Pia doko Rumping bejaku nya tadi. Nya alai lebuh ke ka malik ke belakang ninggal ke endur nya deh. Dia tu iya tetadi lalu merening baru musin ke belakang. Unggal. Bisi utai enda ingat tanya ka unggal. Pia deh ko iya lebuh maya ke ka ngejang ke endur nya. Kati ko iya enda nanya deh menyadi iya ka nentu ke deka nemu nama tuju pejalai orang nya. Tenerengkah ke terimpu de menua langit menua Raja Labung. Enti orang de menua tanah nyata ukai nya mai iya ka ngelawa menua nya. Kelebih agi lelaki nya tadi madah ke mimpi diri empu dasuh orang kia. Nya alai iya tu tadi lalu mansang nyema bala bukai. Nyadi bala orang tak nadai tuchum daripada iya taja pepia ukai reti orang enda rindu. Ti orang enda rindu udah orang enda nadai orang ka meri iya ai. Nya mansa siku iya ngangkat ke jari. Bansa siku ngangkat jari nyentuk ke lalu nuntung de menua orang de mua orang ke benama Jelian. Beketu ke tunggal. Ukai ga reti aku tu bangat ih nya memulut gatal endar enggai ne nanya tunggal. Ne nama pejalai kita ke tunggal nyu ngigau aku nanya munyi nya nempelah. Ti kita ka nyaut enda ga ngawa ti kita enggai nyaut enda ga salah. Aku ukai orang menua tu unggal, terus terang ku madah pejalai aku tu bisi mega tuju. Tanya meh aku nanya kita dulu. Meda kita ke nyu sikap bebai ke duku, bebai ke terabai, bebai ke utai ke baka nya. Nya alai jelian ta tadi ninga jaku lelaki nya ke madah ke ukai orang menua nya lalu tanya nya nyentuk endar tanya nya. Nadai deh salam nadai deh nyaman nya tadi enda pedis deh sagam utai ke tanya lelaki nya em terang bebatang. Nya alai Jelian lalu nyaut iya munyi tu. Bisi pejalai kami unggal tang aku empu pedis ka madah ke di nama tuju pejalai. Tang dalam mimpi aku dua hari ke udah lalu madah ngasuh aku enda tau enda kitu. Nya alai aku kitu ka. Iya orang dini kita donggal. Huh. Pia ku Rumping enda jugau. Nyadi kami tu ukai orang menua tu unggal. Terus terang ku madah. Nyadi menua asal ku sigi di langit ditu. Enda jauh ari entang menua tu, menua lama. Lebuh maya aku agi mit, dia deh aku menyadi. Nerun nurun nerjun ke terimpu ari tali ubung mas nyentuk ke aku datai di menua mensia di baruh dunya di tanah di baruh din agi. Pia deka jaku Jelian. Apu. Huh. Ke temu rumping uchu Bungai Nuing orang ke bisi ubung mas enda mayuh. Sigi enda mayuh. Ninga munyi nya, nya Rumping nadai entu mayuh penemu menyadi iya nyurut ke diri empu. Siti jaku aku unggal. Bejimat ke menua tu, tu menua Raja Labung tu unggal au aku meda kita nya manah, orang manah kita pelaba aku. Enda sengapa Raja Labung unggal besengkilung ke ular tedung. Pala iya nya kelabung iya unggal nya alai sebut Raja Labung. Enti mekang-mekang penemu, mekang-mekang pendiau anang nyema ke diri empu enggau menua tu. Pia deh ko jaku Rumping, iya nyau mupuk. Nya jaku ke ditinggal ke iya. Nya alai nyengenang ke nyambar menau lelang. Iya tu tadi ke ari madang resam ke mua ke ari atas agi. Nadai iya ninga randau semina iya meda kenaya pejalai mujur nadai utai ke ngachau aya iya rumping. Nyentuk ke rumping datai ba palan iya tu tadi nya merumping lalu nusi semua utai. Iya sapa orang lelaki nya dah? Pia ku Nyambar nanya iya. Madah ke teri empu jelian. Nya alai ninga orang ke madah ke terimpu benama Jelian dia dinyambar menau lelang menyadi ada terangkat pending iya. Huh. Apo. Aram. Aram aya nitihka aku. Pia ku nyambar. Ninga da rumping tadi ke madah ke nya Jelian. Tang mengka nya mayuh ga jelian bukai kitai enda nemu. Nya alai ninga nyambar ke bejaku munyi nya. Nya merumping lalu nitih ke iya lalu desuak ke nyambar tu tadi. Sangkuh Raja Ragum. Besai mata sangkuh nya menyadi. Mesai daun pingan deka sema ke orang tuai ka enda nyema ke mesai nya. Nya alai singkang kaki nyambar enggau lelang te jadi pejampat ke iya nuju tugung bala orang nya kena dek kelala. Nya alai datai enda bangat jauh dia orang tekenyit menyadi meda rumping ke disebut nama tadi ke kelala enggau sida iya mai siku agi orang. Rumping dipeda megai sangkuh. Pia mega lelaki siku bebai ke ilang panjai amat. Mat nyulih depa ka nipas tanah ujung ilang. Huh. Mata orang siku nya dipeda sida iya kuring mata iya taja iya burak sigat tekuring mata. Engka nya mata menaul ne nyambar. Unggal jelian, peda deh nyin jelian. Pia ku jaku orang bukai nya tadi nunjuk ngagai tuai sida laban maya nya jelian ngemelakang ke laban iya ke benung duduk dugau nunga bala bukai. Nya meh jelian menyadi iya lalu nengkadah malik ngagai orang ke tunjuk. Nya menda mukai-mukai lebuh ke besatup besabung mua mata. Iya tekenyit amat wai. Ooh. Adai tendat ngenyit nya. Nyadi bala bukai sangkuh endang tedepegai rat duku udah disinta meda seduai dua nya mansang. Em. Laban munyi ku aku rumping uchu bungai nuing ke megai sangkuh siku agi dipeda taja tubuh dua. Tang nyelai endar ga dipeda sida iya. Nyu berumban enda orang ke benama Jelian tu tadi bejaku ngagai bala sida nya ngagai bala bukai. Engkah ke ngepan senyata kita semua engkenduk magang enda tau enda titih ke aku. Ku Julian. Ninga jaku ketuai sida munyi nya dia dorang kenduk memagang menyadi. Jelian mega iya lalu mengkenduk. Nya alai sabung perening Jelian enggau lelaki siku ke mua ke hari baruh agi. Mulai ke pengingat, mulai ke cherita lama. Huh. Tentu kita kala ninga menyadi. Enda salah. Dia Jelian lalu bejaku munyi tu. Mata aku empai buta. Pending aku mega bedau bengang. Umur amat udah besai. Tang pengingat aku enda ulih berubah. Enda ibuh di madah ke sapa, madah ke nama. Ukai rebukai di. Di nya di aku nyambar menau lelang. Iya ke nelan tinchin penguji, tinchin pengajih indai di kelia lebuh ke dibun aku. Di nya igat, di nya anak aku, di nya aki aku. Dik nya bakih aku, dik mepangan aku. Dik murang keterubah dibun aku, labuh di suba adik aku, labuh ngagai tajau lebuh keduan dibun aku. Nya alai peninga mayuh. Mayuh bala kita nanya, Ni pendiau Jelian Wong Begelenggang? Tu meh Jelian Wong Begelenggang. Iya menyadi Lidang. Em. Suba, seduai iya Lidang diturun ke endu Benang Mas ari langit mit. Laban menua sida iya bisi kebuah bisi penusah maya nya. Seduai menyadi nya diambu kenu benang nyadi ke menyadi lalu ditanchang ke ubung mas ba lengan kanan sama. Nyentuk ka seduai iya besai lalu seduai ngambi mimpi enda tau enda ngagai menua mensia ngiga endu benang mas. Endu Lidang udah nya lalu jadi enggau Bujang Kelemayang Mandai anak Jinggau enggau Serinau. Sepengudah Lidang jadi enggau Bujang Kelemayang Mandai diau Demunggu Tekung ba menua Terumah Rundang. Dia dejelian enda temu penunga. Iya belelang nyadi anak lelaki. Tang tuju pejalai Jelian laban iya udah nemu Iya enda tau enda mulai kediri empu ngagai menua lama laban dia mecherita kelia ke ngasuh apai enggau indai iya parai. Tu utai ke enda tau enda delawa Jelian laban iya endang orang Gelangit. Tu ke ngasuh Jelian jarang dikenang kitai menyadi laban iya enda ditanah enda ngindik pekara nyata ba menua mensia. Nya alai peninga. Sekumbang Jelian ke engkenduk. Dia dinyambar menau lelang. Iya lalu mansang ngagai jelian maya nya. Iya mega ingat ke semua. Lebuh maya agi mit, iya ke nelan tinchin pengajih udah nya iya labuh ba tajau. Jelian nya meh orang ngibun iya. Iya lalu ngangkat ke jelian maya nya. Betaun ke udah lalu seduai enda betemu. Jelian Wong begelenggang. Ukai dik ke patut nenggenduk bekenya tang aku ke patut engkenduk ngagai dik. Taja pen pengidup aku nyambar menau lelang ke ngembuan pedang seribu taun. Enti ba umur aku tuai tang ba pengada aku biak. Nya alai aku kena tau enda bebasa ke dei. Puluh taun tua enda begulai laban aku semampai di langit. Sehari tu baru tua bepeda. Nya alai berap di lebuh maya aku agi mit lebuh maya dek ngibun aku. Tetap dikingatka aku belama. Di menyadi indai aku kendang diambu enda mayuh orang ngembuan gelang ubung mas. Aku metu amat nyambar menau lelang. Pia ku nyambar menyadi. Nyambar lalu merap em Jelian Wong Gelenggang. Hoo gaga endar pengelengau seduai lama udah enda begulai. Nya meh bala orang bukai ke meda pun enda tilap mata meda penyigat orang ke benama Nyambar. Nata betul endar enggau gela iya menawa lelang mata ga kuring. Huh. Nya alai lalu disintak nyambar maya nya duku iya. Huh. Duku seribu taun lalu bepuput beribut maya nya nyadi musin ke endur nya aja enda nyengkaum endur bukai. Dia iya lalu bejaku ngagai bala orang nya. Enti kita ninga nama aku ke sebut orang Nyambar, enti kita ninga menaul ke kelik di langit tinggi, aku menya. Enti kita kita kaban belayan aka aku Jelian Wong Gelenggang. Kaban aku meh kita, menyadi aku meh kita. Pia deh ku jaku. Nya meh sida menyadi lalu duduk keterimpu gaga endar. Sida iya nya meh bala sida lalu nabi. Jari rumping sepi sida asai ke megai kah kayu empa pengering jari rumping uchu bungai nuing. Pia mega ngi nyambar. Ka endar sida meda mua nyambar. Iya ke burak. Em. Enggai ku nyebut burak baka aku. Lama jaku nya enda enda nyadi au nama sigat enda baka iya. Burak enggai nya enda baka iya enggai nyadi ga baka nya nih au ngampit ke orang bukai meh kitai. Nya alai kenang nyadi kenang kitai panjai enda ga ulih derintai kenang kitai pandak ahaa nya enda ngawa ngambi ke jampat agi rintas. Nya alai nyambar lalu madah ke semua kuing pejalai nama utai ke udah nyadi semua pekara disebut magang-magang ngagai U Jelian Uong Begelenggang. Haa nya iya. Nya alai ninga berita ke menya ke baka nya patut meh aku tu dipesan. Engka indai kita madah ka aku ga iya menyadi aku. Engka ba ubung tu bejaku madah ngagai aku. Pia ku Jelian, iya ke ngayan ke gelang ubung mas ba lengan kanan iya. Nya alai menyadi dia deh nyambar enggau rumping lalu bejaku ngagai bala sida nya tubuh 20 lebih iku. 25 iku nyamai agi sebut kitai munyi nya nya diau aaa nyengkaum nama nya tadi nyambar enggau rumping 25 iku sida iya reti nya tadi orang ke debai jelian nya 23 iku. Nyadi hari tu udah belabuh silau beketu ku iya kitai enda tau enda ngambi bala orang ari menua Tuai Galong Ukir Kong ba Rumah Pasung. Dipelaba ke mayuh bala munsuh ngelingi rumah pasung nya. Endang tak betul endar patut kita enggau datai. Engka kitai dulu betachah ba endur nya laban nya aja chara ngelepas ke bala orang. Pia deh ku jaku nya jelian lalu nyaut. Tau nadai salah adi. Kitai tu mayuh enti ke mimit-mimit nya tadi agi ulih nya besaup ke kitai. Bah. Aram meh kitai mupuk diatu. Enda dih hari tu nyudah munyi endu ngingit. Pia ko Nyambar. Semuas nyu pengelama sida ke dia nyu menyadi au indu ngingit udah munyi nyu lemai hari au ha raung nyu nganti ke beketebung. Huh empelawa nganti ke tama ungkap di tebing ai endur sida iya. Ka ngelawa rumah pasung ah ngadang menua Raja Labung. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita selamat malam terima kasih semua mupuk dulu aku bisi awak tetap nyambung iya mupuk aku.